Чахайах, адам минің чахайах, чирім минің чахайах, чоным минің чахайах. Пістің редакциязар саблығ кізілерібістеңер удаа кӧзідіңер тіп айланыстар полча. Пӱӱнгі «Устар кӧзідігінің» матыры кӧрігҷее прай саринаң чапсых паза чахсы таныс. Мындағ тоғазығлар удаа полбинча. Іди чол киліс парған. Россияның саблығ артизі, Хакасияның чон артизі, драматург, Россиядағы писательлер пірігізінің араласчызы Алиса Алексеевна Боргоякова-Кызласова позының тӧреен Кызлас аалда ӱр ниместе аалҷы пол парған. Чооға киліскенде, Алиса Кызласова Кызластағы школаны тоосханнаң пеер пӱӱл 45 чыл. Анаң хада ӱгренген хайзы ӧӧрелері пу ох школада ӱгретчі полып, амға теере істенче. Валентина Степановна Бурнакова мындағ тоғазығны сағып анда. Киліскенде, халғанҷы саңда тӧреен аалындағы школаны тоосчатхан ӱгренҷілерге Алиса Алексеевна алғыс сӧстерінең айланған. А піс пічік школа тоосчабыс, анаң кирбіде оңлас кирбіде таң чарып сыххабыс. Аннаңар даа таң чарыирға, рассвет встречает кирбіде, да, пічік чахсы хызыл полғабыс. Чолғанахтар, ӧрінчем килгеніме, позымда чахсы ӱгреніңер, хайда кірерге сағынза ӱгренерге, кіріңер, прай талаан ползын, чолларың ачых ползын. Хайди чарир мындағ чапсых аалҷыны чахайах чох позыдарға. Тӧреен чир ноо даа кізее аарлығ. Алиса Кызласова тізең, Ис чирі ікі анҷа аарлығ. Аны истіп алзаң, пір артых таа сӧс кирек чох осхас. Че, тӧреен чирім, сіліг чирім, тӧреен чоным, чахсы чоным. Хайди тіпче Илья Вараксовтың та минің сӧстері хағыхча мында. Иҷе минің чахайах, ада минің чахайах, тӧреен чирім чахайах, прай чоным минің чахайах. Сех, сех суғларыма, сех тағларыма, пӧзік чирге сех, сех. Ундубинчам сірерні, сағынчам сірерні, пазырчам сірерге, тӧреен чирім, суғларым, тағларым, прай пазырчам сірерге. Идӧк ле сіліг турыңар, идӧк ле піске, пісті ӧскір, палаларыбыс ӧскір. Пик кӱстіг полыңар, сіліг чирім ползын, пала-пархаларыбыс, прай чоным хазых кӱр ӧссіннер. Паға пу чазы толдыра, я, тағларға толдыра чылғы турҷаң мында. Аттар, чылғылар толдыра, інектер, мал-матап турҷаң пістің чон. Ам астына харах кӧрінче, ам ноға ла хайдағ-да тутханнар. Че амыр-хазыхтаң. Я, умывальник ниме пілбеҷепс кічігде. Анаң иртен турзох, суға суумарға пеер чӱгӱрҷепс, чунмалҷапс, чайынмалҷапс, анаң азыранарға парҷапс. Минің алты харындас піс чӧребіс, мин ӱлӱзім, анаң алтында хыс туңмаларым, ир туңмаларым, прай иди. Анаң улуғ ӧскенде, прай ӱлӱкӱннерде, я, мына мында пу чарда одырҷапс, пу чар суғ азынында одырып алҷапс, от сапса, от кӧп сапхабыс піс. Абам-іҷем мал кӧп тутхан. Пір хатап туңмам пір хатап тарынча. Эй, абам-іҷем, тіпче, пісті наа тоғындырҷаң, тіпче. От, чай тузы отта тоғындырчабыс. Анаң кӱскӱде яулығ чузып, тіпче. Алтыбын азырирға кирек, а ниме, иди пос тоғынчабыс. Постың харын сызданчабыс. А от сап пирзебізох, прай палалар килчебіс, от сап пирзебіс. От тоғын пирзох, абам хой соғып пирҷең піске. Хой соғып пирҷең, анаң мында азыраҷаң пісті. Хазан турғысчабыс мында, хой иді мында, суғ азында, арығ. Ӱлӱкӱн ит пирчебіс хайдағ-хайдар. Аннаңар пу пістің место амға читіре. Ам даа ӱлӱкӱннерде піди ала киле киліс пирді. Иң пастағызын пеер суғ азында ойлапчабыс. Мында одырчабыс, сағысха кірчебіс, сарнапчабыс, ылғазып алчабыс. Всякое полча. Ну, пістің самый хынған орын мында пістің суғ хыринда. Сіліг ирепчі полғаннар. Тігі абам прай чуртазы мында, пу аалда, Чир тоғызына тоғынған комбайнёр, тракторист, управляющий, соонаң полған ол бригадир полған. Чаадаң сығара, 13-тең сығара бригадир полтыр ол, ипчілернің управляющий полтыр, чазылар чӧрҷең полтыр. Анаң тіпчелер, трактордаң чӧртір, чӧрҷең полтыр, 13-тең сығара. Анаң трактордаң парса, тракторда кӧрінмеҷең, пазы кӧрінмеҷең полтыр. Анаң хырадыр чізе, трактор парча, че кізі чоғыл. Анаң исче папамның пазы кӧк індіг кічіг полтыр. А іҷем минің Варвара Петровна Карачакова полған. Карачаковтар хызы, пайлар хызы полтыр. Анаң пірееде абамның іҷем ізбелзелер, тартыза халҷаңнар. Кем кемнің пайы артых. Папам тіпче, пістің кізі полған, мамам тіпче, тохтадыр, тидір. Ещё піди кӧрібістең, тидір. Анаң хайди-да мында лектор килдір. Ол Карачаковтар уғаа пайлар, грамота чон полтыр. Іҷемнің абазының саринаң, іҷем хастар чирінең килтір. Мында ӧкіс халтыр ол. Абазын тик пайытып, ызыға сыптырлар. Анаң іҷем чирінзер пеер айлантыр. Пу суғ хазында, я, мында ӱр нимес, ырах нимес пістің хазахтар ағылғаннар, пістің аалдар. Пістің аалда хазахтар чох полған минің алнымда. Минің алнымда, может, полған полар, а минің тузымда хазахтар кӧрбеен полғабыс. Анаң даже фамилияларын оңнапчам, Лобановтар, хайди-да хазахтар килген. Аппақ састы кӧпке, кӧпке асхыраттар хазахтар килген. Оларны кӧрерге сиден ӱстӱре піди, сиден ӱстӱре кӧрчебіс, хайдағ палалар, хайдағ сары састығ, хайдағ хара, кӧк харахтығлар. Анаң ниме, тагелері полҷаң тіп сағынчабыс. Анаң ол палалар уградыларын аарлап алып, я, ол тігі нимеге тележка урып алып, ол пухсахты прай пеер суғзар тӧкчелер, Худай пачах. А минің іҷем, тайҷам ӱгреткеннер, суғды хаҷан даа арығ тутчаң. Суғ ап-арығ поларға кирек тіпче. Суғ арығ тутсар тіпче, хазых ӧзізер. Чоннарың даа хазых полар, чирлерің дее сыйлығ полар. Вот кічігдең сығара мині ӱгрет салғаннар, я. Анаң тутсах полҷаң полза, идегіме толдыра тастар мынаң тееріп алғам пу ис хыринда. Анаң ол хазахтар мында оди пухсах тӧкчеткенде, таста киліп шалып сыххам. А хазахтаң пілбинчем, только пілчем, ноо тіпчем, убью сӧс тіпчем. Вот анаң тастаң шалыпчам, убью, убью тіп, анаң тастаң пастарына пиртеҷем ол хазахтарны. Матап арах сух пирібіскем, ікі паланың пазына хан сыххан. А позым абам іҷе чоохтабин, ибзе чӱгӱртіп парып, тастарын пастап сыххам, ханнар ахчатхан. Ол палалар марласчалар. А зачем олар пухсахты суға тӧкчелер? Мин хылығым тут парған минің. Анаң позым киліп, тура алза кіріп алып, анда іҷемнің хас уя пасчаң. Хас уязына кіріп парып, чиҷедең мындағ чанып сыххам, хас уязында одырчам. Кічігдең сығара сағынзам, мин прай ниме чаадаң пасталҷаң иди. Індіг, вот, індіг ам сағынзам, індіг кічігдең сығара чаалардаң истіп, індіг полған ма, індіг пілбес, індіг тлас полған пістің мында. Анаң соонаң ол палалар пеер суғ хазында тар кӧрбинчелер. Піди парза, нихтерін тілеп парза, піди нихтерін тілеп тігі, нихтерді тігі, тончыхтағы чіхті хырыңғызы сахтаҷабыс. Анда нихсах тігі пайчылар уғрат астында, тастар тимнепчем, олар ӱстӱх, минің турамны піди суғ хазына парҷаңнар. Ых, турам дее, ӱстӱн тастаң ох шалыҷам. Пістің тура чағын чӧрбеҷеңнер. А ӱгренерге, я, хайдағ-да хынғам ноға-да. Книгам чох полған, кӧрчем, палалар пеер сентябрьға прайзы книгалығ чӧрчелер. Ам парып ох кӧрчем, палалар чиркее малтыр, школа парчалар. Эх, идӧк ам тонып алдым, ах тӱнегім кизіп алдым. Папамның анда книга, кӧрчем, палалар книгалығ. Папамның мында чоон книга полҷаң. ТТ-54 трактордаң че. Ол книгада суғып алдым, хызыл карандаш таап алдым, школа килдім. Одыр салдым класста. Вот аны помню, пістің ӱгретчі, пастағы ӱгретчі минің Елизавета Ивановна Киргинекова полған. А мында уже пиче суғ килтірдім школа. Наталья Иннокентьевна полған, Чанкова. Ам Наталья Иннокентьевна тіпче, ам тігі, ам олғаннар тіпче турып алып, ам зарядка идерге тіпче, анаң пиди турып алып, раз, два, три, четыре. Ам турып алып, анаң соонҷа раз, два, три, четыре тіпчем. Чоохтанма тіпче, мин чоохтим тіпче, а сірер піди молча идіңер. Че, че ба тіпче, че тіпчем, анаң пазох раз, два, три, четыре, мин турып алып, раз, два, три, четыре. Ну, за дел полбадырчым. Анаң, че син ам даа кічіг полтырзың, че пар. Анаң итчем, син ам даа кічіг полтырзың, пар тіпчем. Анаң Наталья пір класс хатхырча, ну, ма сағынчам, хатхырчалар. Анаң Наталья киле, пір урокта одырғам, тәтем тудым ал. ТТ-54 трактордаң папаның книгазын алғам. Анаң ниме, ол книгадаң туңмалар прай школа чӧртірлер. Зиля тик чӧртір, пір класс ТТ-ні алып ал. Ол, анаң тіпче, мындағ книга сағам кирек чоғыл, тіпче, пу трактор книгазы, тіпче. Син анда кічігзің, тіпче. Кӧмес сӧс піл, тіпче. Улуғ арах ӧс пирзең, анаң килезің, мин сині сразу пеер одыр салам, тіпче. Хайда хынғазың, анда одырзың, че бе, тіпче. А соонаң ӧскен парғам, хайда даа хынып ӱгренчем. Ары школа парарға сағыстыра минің чӱректең парчам. Миге хайда даа хынығ пілдірҷең, кӧп ниме пілерге, азарға. Анаң буквалар піл сыххам, анаң хығыр сыххам, улам хынығ полҷаң. Книгаларда полза, абамның мындағ панарь полҷаң, иртен ӱзӱгі чаттырыпчаңнар. Анаң аҷалыхтаң кіріп алып, панарь чарыдып алып, книгаларны хығыр сатчам ба дее. Миге орта талаан полған прай чахсы чонға. Чахсы чон аразында ӧскем. Хайдағ-да кӱлкӱчім полған тоғысха чон. Мындар ипчілер кӧзінің прайзы хайдағ кӧп тоғынчалар. Я, мындағ илбек чайаачы устарыбыс саблығ тустарына читкенҷе кӧпті кӧргеннер. Алиса Алексеевна чаа соонда тӧреен тӧлнің пірсі. Алиса Алексеевнаның мындағ хормачы, хулғат хылии хаҷан сығысхан? Паза пу актёр профессиязында тиктең не пол полған? Тиктең полбаан. Ол прай, мин сағынчам, мындағ нимелер, я, кізінің аба-іҷезінең килче. Абам-іҷем андох хулғат кізілер полған. Кирім андох сарынҷы, тапхахчы кізі полған. Андох хулғат кізі, ундупчам за, кирімнең хада ӱй бабушкам индийский танцевать полҷаңнар. Тігі абам-іҷем плясать салтырлар хайдағ-да. Абам тігі комсорг полтыр. Анаң концерт иттірлер. Аны амға читіре, аның ровесниктері чоохтапча. Ам, тіпче, папам немец ойнап, фашист ойнаптыр. Ам фашист ойнапчатханда, а немецтең абам хандыра пілҷең. Мының алнында мында немецті толдыра хада ӱстептірлер. Ыстырған чізе. Анаң олардаң хада ойнап, папам немецтең хандыра чоохтанҷаң. Ачада ein Schwein тіп, мына ағытып, індіг немецтең ойнапчатханда, тігі партизанканы, тігі тёткам, тётя Шура ойнаптыр. Партизанка ол ниме, тігі, ол партизанканың нимезін, тётя Шура табуретка тутып тур. А абам немецті ойнап, рольға кіріп парған полза, ein Schwein тіп, табуретканы тептір. А тётя Шура пуун партыр клубта. Прай чон марласты, клубта ағылчалар. Анаң пағдаң тӱс туттылар харында. Нормально хазыхтыр халтыр. А ол тётя Шура ам даа хазых, ам даа хатхырчаң чоохтаза. Абаң чандығ, абаң артист полған, тіпче, кічігдӧк артист полғандағ. Стихтар чоохтаҷаң полтыр андағ ол. Кому нравится жить хорошо, аны чоохтирға хынҷаң, тіпче. Паза лётчиктерге хынҷаң, тіпче. А лётчиктерге, лётчик поларға сағынып, аннаңар даа харындастарымны геройлар. Чаа тузында ӧскізіндік герой полза, харындазым Олег туңмаҷағымны Олег Кошевой тіҷең ол. Олег Кошевой полар тіп, індіг ат пирген. Олег Кошевой ползын тіҷең, герой полар тіп. Иди уларын иди адаан. А Валерка туңмамны Валерий Чкалов лётчик полар тіп. Иди адаанза Валерий Чкалов лётчик полар тіп. Иди ізен, піске иди ізенҷең. А ниме, мин артист тоғызына іҷемнең хада алысханнар. Іҷемнең хада алысханнар, іҷе, пабам кӧмес тыңнап хынықсыбаан. Тіпче, індіг семьязы чох чон ол, тіпче, артисттер. А анаң хорыхсығ, тіпче, ниме. А мин анаң іҷем, че, пала хынчатса парзын, парзын, тіпче, прай школа артист тіпчелер, тіпче, аны. Ну, ӱгретчілерім, а школада чӧрчем дее кружокха, ӱгретчілерім мині, Парасковья Терентьевна полған пістің ӱгретчім. Анаң паза завлит, литературный частьтаң кем, Табастаева Матрёна Ивановна, сіліг ӱгретчі полған. А ол мині, мин сочинениелер хынығ пасчам. Прай, ниме, сочинение пассам, мині хығыртырҷаң, ниме, мағат пас итіп. Анаң 10 класс тоосхан, тіпче, син, тіпче, литературныйға пар, тіпче, син мағат пасчазың, пасчаң кізізің, тіпче. А Парасковья Терентьевна чох, тіпче. Пу пала артист полар. Ары тӧреен нимезі артист, тіпче. Син артист ӱгренерге пар, тіпче. Ам пілбин теҷем, хайда-хайда парҷаң, хайда-хайда, городта пірдее полбаам. Иди мині кӧг турысканнар. Анаң абам чанымда талас парча, мині пусча ма, пуспаҷаң ма, ахчадаң тоже хыстым за. Анаң че, тіпче, артисттер ол, тіпче, семьязы чох чон, тіпче, ниме, анда-мында, анаң мам чын, тіпче. А хайдаң пілчезің, тіпче. Может, синің артист, хызың улуғ саблығ артист пар, синің хурудың кӧдірер, тіпче. Андағ даа сын полысхан пабам. Анаң парғанда кіріп алғам, иди таан пол парған. Ӧӧркі чайаан пирген ӱлӱстіг кізінің артист профессиязынзар чолы ипти ле салылған. Анзынаңар Алиса Кызласова хаҷан даа хынығ чоохтидыр. Хызыл Абаханда мында пастап пісті истіп алғаннар. А ниме, парзам, Абаханны театрзар парғам, анда сурып аларға парғам. Хайда экзамен полча тіп. Анда парзам, уже экзаменнер парчаттыр, комиссия одырча. Анаң Эльза Михайловна полтыр анда даа. Эльза Михайловна тіпче мині: «Хайдаң килгезің?» — тіпче мині. А мин иҷем-абам чаада ӧскен кізілер, хай пілҷең, чемодан даа пілҷең поларлар, сумка даа пілҷеңнер. Сетка полҷаң дырявый, ол сетка толдыра тапчалар, кӱнектерім сухлап алғам, турчам сеткада. Анаң ноға ура килдің, тіпче, уже экзамен полча, тіпче, мында Абаханда. Анаң получка сахтаам, тіпче, папам получказын алып полбин, иреленген, тіпчем. Анаң килгем, тіпчем. А мында иҷем праздник алча хыс парды, сағынчам. Ну, ниме хатхырчалар. Ну, получка пирбеен, анда кил, улам, понятное дело. Анаң ол комиссиядағы, ниме, пастыхтар килген. Анаң ол комиссиядағы ӱгретчілер, тіпче, мастерлер. Пірсі тіпче, мин Хызылчарзар, миге ызыңар, тіпче, пис кізі. И пис кізі Новосибирсксезіңер, тіпче. А ол Хызылчардаң килген мастер, тіпче, пу паланы минзер ызыңар, тіпче, Хызылчарзар чізе. Ол Вочиков полтыр минің мастерім, соонаң пілдім. Мында чоон харахтығ, кӧк харахтығ кізі полған мастерім. Даже індіг чоон харахтығ кізі кӧрбеен полғам, хорыхтап парғам. Вот анаң иди анда хынып чӧргем Хызылчарда. Худай, ол Хызылчар мағаа ол тустары хайдағ-да улуғ город пол пілдіріп парған. Ары пу Америкадаң Нью-Йорк чон толдыра, машина толдыра, чол кис полбинчам, пір хатап сала машина састырбаам кил, ағытчалар. Мині хуртчалар машинадағы чон. Мин хайдағ пілем, оларға худырах тіпчем, мин хайдағ пілем. Хырыстырча анда чолда. Анаң ла ам килзем, кӧзітпеелер, хайда ол театральный училище. Анда кӧрзем, хыстар хайда-хайда арығ, сіліг тоннахтар, я, ӧдіктері мындағ тахылығ, састары мындағ мӱс, харахтары мындағ сырлығ. Мин оларның хыринда сизіністім. Мин оларның хыринда арығ теревен чезім. Че сағынчам, мин дее кізі, мин дее кізӧксім. Кізінің сығара хайдағ кізі. Кізі. Че мин дее минӧк полғам, сағынчам, мин дее кізі полғам. Килгем бе, пистімзе, сазым тростым, испелер, мындағ ол хыстар чох, мындағ победе ползын тіп, піди турбин сазым, андар чулухтар соғысхан мындағ, анаң сазым мӱс кӧпен иділген мындағ, победе модно полҷаң, победе. Анаң, а туфлям чоғыл, тапчалығ парғам. Ам, че сағынчам, ладно, тапчада кірем. Мындағ тёткамның хызыл кӧңнек кизіп алдым ам. Ам экзаменнең кірерге, сахтапча минің фамилиям адым. Ам минің фамилиям тіпче. А анда пір Абаханның хазах хызы парған, Абазадаң парған. Тіпче, в тапочках нельзя, говорит, на сцену выходить, надо только туфельки на каблуках, тіпче. А мин тіпчем, нету туфель. На, одень мои, я не скоро ещё, тіпче. Анаң какой размер? Андағ размер, тіпчем. Ам сух пирді азағыма туфли. Худай пічік. Ол туфлиның кистінде мындағ шпилька, я. Анаң пас чӧрердең туртап полбинчам. Азағым улам талтах пол парды. И пу коленкаларым сірлесе, ол чіке тур полбин. Ам адапча хығырчалар, хайди поларзың паза. Анаң стенкадаң тудынып ала, сценаға читіре парчам ам. Мындағ кӧпен састығ, індіг азахтығ сцена пардым, пардым. Ам сцена сағыссаң, я, мындағ кірлес мӱс. А шпилька пірее сых полбинчам. Тӧртӧзіге турғам, на колени. Ам ӱхтеп аласың. Сыхчам, хатап турып алдым. Ам азағым, мече, азағым тустым. Турып алдым, анда прайзы бас чығырчалар. Бас, анаң «Волк на псарне» тіпчем. А пасчылар мағаа тырча, мин школада кізім ес, хынча, ну, меге сағынчам, мин что, мин мағаа тырчам. Учительлер махтаҷаң, мин мағаа тырчам, сағынчам. Ам ол шпилька талтах азағым турып ал. Мында кӧпеннең сас турып ал. «Однажды волк на псарне» тіп пар, ол пӱӱрге, пу пӱӱр плащтан тіп, ик чоохтап парчам хайдағ-да. Ол комиссиядағы чонны прайзы чатыбысханнар. Ам сағынчам, хайди полча пу чон, анаң кӧрзе, мастер холын тӱгірче. «Стоп, стоп, девушка, всё, всё, хватит». А ол пасчының чарымда хырғалах полғам, наа ла пастапчатхам. «Стоп, стоп, девушка, хватит, спасибо, че вы свободны». Анаң налғап сыххам, А мин искем, анда студенттер абитуриент чоохтанчалар. Если синің чоохтапчатхан пазың читіре испезелер, значит, ты всё, тебя не принимают. Анаң поняла, а папам парчатхандыр, ниик сооххан, мағаа матап пирінген. Ол чарир-чарабас, меге парахчазың, ниик соохчам синің ӱчӱн. Ӱзін ахчаны андар тоғынып ползам, меге пирҷеңзі. Анаң утсап пирінчем, папа утсап пирінчем. Ам полза, ам че мин читіре хығырбадылар, сағынчам, че албинчалар ам. Тикшіре килдім, сағынчам. Ам хатох тізеге тӱсем, ол кіресің че. Ылғап ала, мӧріп ала. Ары мӧріпчем, иктеҷем, ылғап ала сых парыбыстым. Ол ӱчӱн пазох пілҷең, ничего не, пірдее пілбинчем, хайди полчалар. Анаң ам сығып алып, чолғапчам, ол хыс туфлям алча. Чё ты плачешь, чё ты плачешь? Хазахтапча. А тіпчем, меня не приняли. Мне даже пас до конца не дослушали, тіпчем сразу. Ой, ты что, тіпче, ну, говорит, если не дослушали, значит, тебя не принимают, тіпче. Ух, пу сылғапчам, хайда, хайда, хайда. Анаң ол хыс, объявляющий хыс сых килді, тіпче. Следующий, там, анда фамилиязы, тіпче. Анаң пу подружкам сурапча хазах. Девушка, скажите, чё вот девочки с Хакасии чё сильно плачет. Успокойте, что её не приняли, да, чё, правда, что не приняли? Что ей, может, домой уже ехать? А это из Хакасии? Да вы что, говорит, она звезда-комедианка вообще. Её без тура всё же. Она третий тур больше не будет проходить вообще. Её сразу приняли вообще. Худай, чӱрегім пазох пу чирде ус парды, пу тур ылғап чіпчем, пу, пу кирт мин, таң ылғаҷаң, таң хатхырҷаң. Ол хызыҷах мині хохсанча, хозоохтапча, ӱрҷем, ам ӱрдім ылғапчам, Худай, пу чир. Я пазох ӱрініп. Иди анаң вывесили, аттарыбысты же іккіс кӱн пазынаң. Прай фамилиям пеер нимес турчам. Иди ары ниик кір пілгем за тигі чарир. Аны ӱгрен сыхханда, вот, піл пілгем, сынап таа мин позымның хынған киистер ниме кір пілдірзем. Анда этюдтар, нимелер, ӱне кӧзідерге, нимелер идерге. Хайдағ-да хынчам. Ары чӱрегім пілҷең, ары чӱрегім уғаа истіг, чахсы полҷаң. Тур тухам нимедең ӱчӱн мин та орыс тілінең чахсы пілбеҷем, хомай чоохтанчам. Ам лекциялар иртче, иртче, айлар иртче, мин тапсабин одырчам. Пасхалары, а Гамлет как раз иртчеткебіс, Шекспирді, зарубежный литература полҷаң пістің. Ам сымны хыҷы узун одырча, кто будет отвечать, сымны одырча. А позым хыртылғам, аны Гамлетті хығырып, чулғып алғам аринча. Анаң тіпче, Кызласова, тіпче, вы уже, тіпче, полгода молчите, скажите что-нибудь. Ам че, ну вы читали, тіпче, читал, тіпчем, я даже плакал, тіпчем. А ну давай расскажи, ам. Турып алып, чоохтанчам, сағынчам. Ам хайди пастаҷаң, сағынчам, хазах тілінең, парень, парень тіп ӱгреткеннер школада пісті. Парень ол оол, хыс девушка. А мында Хызылчарда килгенде, городта килгенде, прай олар хысты чувиха тіпчелер, оолды чувак тіпчелер. Сағынчам, мин неграмотный, деревенский, наверное, чуртастаң атсал, сағынчам, некультурныйзым. Хайди чоохтанзам, сағынчам, ам один парень, алай че, сағынчам, культурныйрах арах полим. Ам, вы что, не прочитали, что вы не читали? Нет, я читал, чем, ну, рассказывайте. Сағынчам, культурный полза, культурныйрах полим, сағынчам. Алдағы чіп кӱлбестер, мин ам тутчам. Один чувак Гамлет влюбился в чувиху Офелию, тіпчем. Иди дее пазох прайзы піди чатыптыр партаға. Ол ӱгретчім, ол мастер мындар доска айланысты, пеер алдыра айланысты. И піди плечозы піди тітіреп одырча. Ам сағынчам, юх, айран позылғапча, сағынчам. Хандыра чоохтанчам, сағынчам. Хандыра чоохтанчам, сағынчам. Ылғапча, анаң тіпчем. Ол кізі учитель дее успа айтпағҷы. Я тоже плакала, тіпчем. Ол меге кӧп хатхырып че полғам. Суунаң сағызым кірчетпес пісте. Иди ӱгренген пастағы чылда. Иди індіг кӱстіг кӧп ниме урған, аны прай чоохтап полбассың ары ээрінче. Алиса Кызласованың чуртазы пиріктерге дее тоғасса аймах таа ирткен. Хынығ студент чыллары, хыныс тузы. Пастағы хыныс хаҷанға даа халчатханын ол чахсы пілче. Пастағы хыныс ол прай чуртасха халчатхан ниме полтыр. Ниме, ам, чуртапчатхам, ӱгренчеткем, Хызылчарда ӱгренчеткем, уже пастағы курс ӱгренчеткем. А аның алнында школада ӱгренчеткенде, піди концерттердең тоғасчабыс за, пістің самодеятельность чӱлдегілер пеер концерт итчең, алай піс анда парчабыс. А оларның аразында полҷаң минің хынған оолағым Карпа, чам чуртапчатхан кізім полған. Ол анда, а піс Карпадаң кічігдең сағаа таныс полғабыс. Пу Кызластың ырахында дее тағлар кистінде халарлар арабыл. Анда минің тайҷам чуртаҷаң. А Карпаның тай абазы чуртаҷаң, дедушка чізе. Анаң чайғыда пісті анда апарчалар, абымҷам тоғыста. Мин чайғыда анда тайҷамда полчам, пу Кира абазында. Ам пір хатап кӧрчем, Карпаның тай абазының хыринда чон толдыра чыыл партыр, сағынчам, ниме анда полча. Анаң мин зе пір улуғ ас чӱгӱр килген, мында Ах-Сырайлығ ла улуғ ас чӱгӱр килген. Анаң меге піди тіпче, а мин сиден кистінде, ниме, сенекте сыбырчатхам. Анда тайҷам даа чох полған. Анаң тіпче, хызыҷах, ниме, тізім тӱс парды, тіпче. Син меге, ниме, халас пир, че, тізімні адайға пирзер, че, тӱс парды, че. Ол тісті халас тузух, анаң адайға пирзер, анаң тіс мағаа тӱзер. А пілчем, тіпчем, аны, амох, тіпчем, анаң мындағ, тайҷам мындағ шангилар таат, мындағ пӱксек шангилар ит салҷаң. Інде халас шанги сығар пирдім, сірердең азар пирче мағаа шанги. Ол тізін абыл сухтан тарач ойлапсты, адайға пир халас тізе. Иди пастағызын кічігде танысхабыс алаңда. А ол туста піске алты, школа парғалах полғабыс. Меге 6 час полған, мағаа 6 час полғаннар. Анаң соонаң аны сағам чоох атханнар. Анаң Карпа меге чоохтапча. Хайдаң, тидір, тізім тӱссең, тіпче. Астап ӧл парғам, тіпче. Анда, оказывается, тудың похороны полтыр, кізі ӱреен полған, тіпче. А улуғ кізілер хайынысты мағаа чоохта, тіпче, мині кӧрін салғаннар, тіпче. Мині пірдее азырабинча, тіпче. Анаң астап чыхханда, анаң синде парғам, тіпче, ниме, кірчем, син хызыҷах андағ чӧрчезің, может, халас тілебем. Анаң халас тілег ӧтсіг, тіпче. Анаң тізім тӱс пирген, тізем, тіпче. Тізім тӱс пирген, тіпче, піди. Халас ал полҷаң минің, иди. Вот надо же, иди, сообразить сағынмаған. А тіс хайдаң меге кӧзіт, я, мин кӧрбинчем зе. Тіс тӱс пирген, тіпче. Тіс хайдаң полҷаң анда. Иди сағынтап, анаң вот кічігдең сығара иди таныс, анаң даа кічігдең сығара ойнаҷа сухада піди, анаң иди таныс полғабыс.